Assalamualaikum, salam sejahtera. Kopi sedangan Kumah di Kiongawi. Selamat datang ke Kamunlah Podcast. Bersama saya sekali lagi, Azizul Julirin, bagi berkongsi kisah-kisah uh, orang-orang yang berpengalaman, berpengaruh untuk dijadikan sebagai inspirasi, teladan, dan juga asbab untuk kita berubah menjadi lebih baik. Seperti yang kita sudah laksanakan sebelum ini, kita menjemput individu, berupa tokoh-tokoh tempatan yang berpengaruh dan berpengalaman bagi berkongsi kisah perjalanan hidup mereka dan seterusnya cetusan-cetusan inspirasi agar setiap daripada pendengar, setiap daripada yang mengikuti podcast ini beroleh manfaat untuk digunakan sebagai sumber jana kuasa kehidupan mereka pada setiap hari. Jadi bersama kita pada hari ini adalah seorang rakan, sahabat dan juga seorang brother yang akan berkongsi tentang pengalaman beliau dalam usahawanan. Dan beliau ini bukan orang calang-calang yang mana pada usia yang muda sudah pun bergelar sebagai seorang jutawan. Bukan jutawan skema, tapi jutawan yang benar-benar telah membuktikan bahawa sebuah perusahaan di luar bandar yang dibuat dengan cara yang betul, cara yang tertib dan pemasaran yang berkesan, alhamdulillah telah pun memberikan impak yang besar dan sekaligus beliau telah menjana pendapatan sebanyak 1 juta yang pertama pada usia 27 tahun. Jadi saya perkenalkan tetamu kita pada hari ini, Saudara Jubair Juhinin. Assalamualaikum Jub. Waalaikumsalam. Apa kabar? Oke. Baik. Jadi Saudara Jubair ini anak jati Kundasang, membesar di Kundasang dan sekarang masih lagi tinggal di Kundasang. Dan beliau mempunyai latar belakang pendidikan tertinggi, ijazah sarjana muda kepujian dengan sains akuakultur daripada Universiti Malaysia Sabah. Dan bidang yang diceburi sekarang adalah bidang eko pelancongan, merupakan pengasas dan pemilik kepada Taman Arab di Kampung Kebas, Ranau. Dan kalau saya boleh katakan sebenarnya kalau ada individu yang kehidupan saya lebih kurang mirip dengan individu tersebut, maka Jubair lah orangnya. Okay, kami bersekolah rendah yang sama, pernah bersekolah menengah yang sama, matrikulasi yang sama, universiti yang sama, kos yang sama, dan lalu tuh persatuan yang sama, pernah menganggotai jemaah yang sama, dan akhirnya saya memilih jalur pekerjaan terlebih dahulu. Jubair terus ke bidang keusahawanan dan akhirnya saya yang ikut Jubair walaupun Jubair dia lebih muda daripada saya. Tapi beliau sentiasa menjadi inspirasi kepada semua orang termasuk saya juga, dan pengungsian beliau lewat sosial media, ceramah, pengungsian secara fizikal ataupun dalam sembang kopi sekalipun menginspirasikan ramai pihak di Ranau, di seluruh Sabah, dan beliau pernah digelar sebagai pernah diiktiraf antara 10 orang belia yang berpengaruh di negeri Sabah pada tahun 2018. 19. Ya, jadi nanti kita dengarkan apakah kisah-kisah beliau, dan saya pasti sesi ini akan memberikan kita cetusan inspirasi yang banyak. Dan Jubair sendiri pun sebelum kita teruskan lebih dalam lagi, saya ucapkan banyak terima kasih kerana sudi untuk menerima jemputan kita atas faktor kesibukan, perniagaan, keluarga dan sebagainya. Jadi Jubair juga baru pulang daripada umrah bulan yang lepas, Sebulan yang lalu. untuk umrah yang kedua. Ya, jadi saya itu juga jadi satu terapi barangkali pergi ke tanah suci dan bersama dengan keluarga kali ini. Jadi Jubair pulang semula dengan semangat yang lebih berkobar-kobar. Ya. Jadi ya kita tidak mau buang masa di sini. Ayo kita berkenalan dengan lebih lanjut. Siapakah individu yang bernama Jubair Juhinin ini. Jadi Jub, ceritakan sedikit latar belakang
dan suasana ketika Jubair membesar dahulu. Oke, Assalamualaikum. Terima kasih pada tim daripada Bang Izun. Tim anu kah kita panggilnya? Tim Kamu Lapor. Kamu lah podcast. Oke, jadi saya bersyukur juga dengan apa yang saya telah lalui sebelum ini. Sebab masa lalu itulah yang membentuk kita. Jadi apa yang jadi sekarang lah, kan? Jadi dulu bersekolah di Latar belakang mana kan? ya Saya ingin ambil momen-momen penting lah, turning points ya. So kalau kita cerita dari awal tuh memang terlalu panjang. ya So dulu di SD Kundasang biasa-biasa saja. Pelajar yang normal, bukan juga terlampau muncit, bukan juga terlampau pandai. Tapi turning point ini bila saya berada pada, saya ingat pada darjah 4 waktu itu. 4 wira. Guru kelas waktu itu Cikgu Hamri. Dan saya tidak tahu kenapa waktu itu tiba-tiba saya antara yang tercorot mah. Nomor 24 ke 25 tidak silap itu. Jadi bila balik dia bapak memang mengamuk lah. Dia cakap apa kamu nih? Charter sudah ada, makan cukup, di sekolah kena bagi, kenapa nomor begini juga. Tapi waktu itu saya belum ada kesadaran lagi. Sampailah darjah 5 pun masih sama juga. Tapi waktu daripada darjah 5 ke darjah 6 itu ada satu momen yang berlaku. Saya pun tidak tahu kenapa, tapi mungkin ini ilham yang Allah berikan. Tiba-tiba turun dalam jiwa saya. Waktu itu saya nampak bapak saya tidur. Dan macam ada satu suara begitu ilham. Macam mana kalau bapak kau sekarang meninggal dan kau yang terpaksa menggalas semua tanggung jawab menjaga adik, dan siapa yang mau sarah kau lepas nih? Dia macam, wih, betul juga nih. Jadi mulai sana lah saya mula berubah. Bapak saya antar waktu itu kami ada seorang guru Al-Quran dari Indonesia lah, Lombok. Dan dalam masa 3 ke 6 bulan kami boleh baca Quran dan wakil lah sampai ke peringkat daerah. Taranum. Taranum. Begitu. Dan selain itu juga waktu itu daripada tercorot tuh lah. Nombor darjah 5, darjah 4 selalu 20 lebih nombor. Waktu itu tiba-tiba saya jadi top 10. Jadi kesayangan guru. Dan saya ingat nih waktu UPSR loh. Kan waktu keluar keputusan tuh cikgu akan kumpul semua murid untuk umumkan siapa yang dapat keputusan cemerlang lah. Disebutlah satu, saya ingat ya, Hamzani, Rafi 4E. Ada siapa lagi itu dapat 4E. Dan tiba-tiba yang terakhir tuh nama saya disebut oleh Cikgu YD. Dan saya langsung tidak menjangkakan waktu itu macam mana saya dari yang tercorot tiba-tiba boleh jadi top 5 lah oleh SK Kundasang. Dan saya bersyukurlah mungkin Allah yang beri kesedaran kepada saya waktu itu untuk saya kena matang. Waktu itu kalau saya tidak matang, saya tidak berubah, saya sebagai anak pertama yang akan bakal menggalas tanggung jawab keluarga. Kalau saya tidak berubah, apa jadi seterusnya? Dan disebabkan momen itulah. Selepas itu memang alhamdulillah masuk tingkatan 1 di SMK Kundasang. Sepanjang 3 tahun tuh memang selalu nomor 1. Wah, tanya. Selalu nomor 1. Dan waktu itu selepas PMR dapat keputusan oke lah. Dapat 5E 4B dan masuk ke Semai. Tapi di Semai ini betul-betul memberikan tekanan yang tinggi lah. So bila kita masuk, pelajar di sana kan semua cemerlang. Bila saya masuk saya tanya lah dengan kawan saya seorang tuh. Oh yang depan tuh duduk berapa E tuh? Dia 9E. Duduk yang ini berapa E ya? 8E ya. Yang ini saya cari yang siapa yang dapat 5E ini. Lebih mirip macam saya. Dia rasa, oh saya yang paling teruk nih. Jadi memang sana kena tekanan gila lah. Saya sudah biasa di depan kan, nomor 1. Jadi jiwa untuk bersaing untuk di depan, untuk sentiasa dapat nomor 1 tuh masih ada. Jadi walau macam mana pun saya kena dari depan. So, jam 5 disebabkan tekanannya terlalu tinggi, saya tidak boleh indesul. Sampai saya punya waktu tuh, tekanan darah saya rendah bang. Jadi bila rendah nih, dokter begitu nggak cukup rehat nih sebab terlampau stres. Bukan stres apa, sebab stres mau ke depan juga tuh. Sama satu lagi mungkin perubahan budaya lah kan juga pada sekolah luar bandar
yang harian. Iya betul. Pada sekolah berasrama, kita di Semai ini kita punya jadwal memang sangat strict ya. Sangat-sangat padat. Jadi ya memerlukan kepada adaptasi yang cepat, tapi pada masa yang sama perlu kejar keperluan akademik, curriculum. Iya. Betul. Jadi itu yang saya beritahu dengan bapak saya, itu boleh ini di sini nih. Jadi pindah ke sekolah menengah agama Muhammad Ali Ranau. Dan alhamdulillah di sana pun sentiasa top 2 yo. Wah, sana-sana perform betul lah. Perform betul. Sebab kita sudah terbiasa pace yang laju di semua itu. Jadi bila kita masuk ke sekolah luar bandar ni, bukan saya cakap semekar ni slow, tapi dia memang ada beza tuh. Oh, sekolah bandar dengan luar bandar. Di luar bandar ni tekanan tinggi, bila tekanan tinggi macam air Jawa. Bila kita masak, kita kasih mendidikan, molekul air tu laju gerak-gerak. Begitulah di Semai tu. Jadi bila tekanan agak rendah, kita pun slow lah. Jadi alhamdulillah selepas semekar tu pergi metrik, pergi UMS dan sampailah ke usahawan Arla Village ni lah. Alhamdulillah sedikit sebanyak perjalanan. Iya. Jadi Jup, kita pernah sama-sama melalui perjalanan tu kan. Di matrikulasi mungkin tidak banyak saat momen yang kita boleh ingat sebab dia cuma setahun. Tapi di universiti, Jubair juga seorang yang dikenali sebagai orang yang sangat aktif dalam kepimpinan, baik di berbagai peringkat di Kolej Kediaman, kemudian selalu juga berada di peringkat tertinggi universiti, dan Jubair juga mengambil kos aquaculture ya bersama-sama. Jadi dalam tempoh pembelajaran tuh, di mana yang memberikan cetusan untuk menjadi usahawan tuh? Oke, sebenarnya saya bukanlah sangat mau jadi usahawan nih, tapi saya ada satu impian yang saya mau ada kebebasan masa dan kebebasan keuangan lah macam tuh. Dan saya tidak tahu apa jalan. Saya pernah begitu juga sama mak sini. Mak, saya mau kerja nih lepas grade nih. Terus ditanya lah berapa lah gaji permulaan. Dia begitulah 1,8 2 bila dia begitu. Itu sejak kalau kau buat bisnis, kau boleh buat lebih lagi daripada itu. Jadi saya mulai pikir, apa saya mau buat nih ya? Memang tidak ide langsung. Dalam pikiran tuh saya tidak ide langsung dan hanya satu saja jalan saya waktu itu. Jadi cikgu. Jadi pilih ikut ujian medsi kan. Ujian medsi bila interview memang tidak lepas lah. Marah-marah lah waktu itu. Apalah, kenapa lah Tuhan tidak bagi saya rezeki ini ya. Kita memberontak kan. Tapi hikmah tu kita nampak sekarang lah. Dan selepas saya habis belajar tu, saya kerjalah sekejap di satu company, Green Connection. Dia company anak syarikat Yayasan Sabah. Dia mengusahakan pusat pelancongan juga, tapi berkonsepkan hidupan air lah, akuatik. So saya kerja sebenarnya sebagai aquaris lah, selama 6 bulan saja. Macam biasalah, aquaris jaga ikan, maintain air. Kalau ada penyakit, kita yang rawat. Tapi saya rasa macam, ini bukan saya punya jiwa nih, tidak boleh nih. So berhenti. Bila kita berhenti itu, saya tolonglah mama saya. Sebab saya tidak jumpa lah, apa mau bikin ya? Masih dalam proses pencarian identiti juga nih, mencari identiti. Tapi jiwa tu macam membuak-buak tu ya. Macam, saya mesti berjaya juga. Dan ini saya kongsi sikit lah. Ada satu momen tu, waktu tu saya bantu mama saya punya bisnes. Dia JJ Mobile Phone lah. Dia mengusahakan kedai telekomunikasi. Dan saya bertanggung jawab sebagai supplier lah. Jadi saya masuk ke kampung-kampung untuk supplier diode dan peralatan handphone. Jadi saya memang tahu sudah nih. Kalau ke Jalan Tambunan sampai ke Lagkau. Kalau ke Jalan ke Sandakan saya pernah sampai ke Tompios. Dan untuk jalan ke Bulutuhan saya sampai ke inilah Himbaan. Dan untuk Keluhan saya memang sampai Poring. Jadi sudah explore semua ni, saya tahu sudah gimana kedai-kedai lah. Memang kalau tanya dengan kedai-kedai di seluruh dunia sini jalan, memang orang kenal saya tu. Jadi waktu tu saya dah terbaca satu buku dia H. Dead Poor Dad. Kalau pernah baca juga, Robert T. Kiyosaki. So dia dah bagi tahu macam mana kita mau jadi kebebasan keuangan ni, kita kena ada satu income pasif. Dan income pasif saya waktu tu, saya hanya terfikir, kalau kita beli rumah,
dan kita sewakan, itu sudah jadi pasif. Jadi saya ada coba satu beli kedai lah. Kalau mengingat sekarang nih Grand Merdeka Mall. Ya, ya, ya. Saya pernah try sana tuh. So, kasih dia bank statement, kasih apa tuh, dokumentasi dia semua, apply. Tidak dapat. Cobaan lagi, tidak dapat. Waktu itu saya rasa macam, kenapa nih tidak lepaskan? Berdoalah kita, ya Allah, kenapa lah tidak dapatnya. Tapi alhamdulillah, sekarang baru kita dapat di Myanmar. Saya bersyukur betul tuh sekarang nih. Bila saya dapat, ya Allah, terima kasih lah. Kau kasih gagal sih dulu, tidak dapat beli kedai sana. So kita tengok lah macam mana kan Grand Merdeka Mall sekarang nih kan. Memang dengan keadaan yang hidup mati tak mau, hidup segan apa hidupnya macam tu lah. Lagi mati ndak mau, ya. So itu antara momen-momen yang rasa wow, alhamdulillah juga saya banyak Tuhan tidak kasih berjaya saya waktu lalu sebab ada sesuatu yang dia mau ajar. Dan Jubair sebutkan tadi ya, membantu keluarga, kemudian selepas daripada graduasi terus membantu keluarga dalam menceburi perniagaan telekomunikasi. Tapi kita juga percaya Jub pernah melalui banyak pengalaman dalam bisnis-bisnis sebelum Arnab ni jadi. Iya betul. Boleh kongsikan sedikit apa bisnis yang pernah dibuat tuh? Iya. Sebenarnya banyak kegagalan nih bang. Oh gagal lah? Gagal lah. Tapi saya tidak anggap itu sebagai gagal. Itu sebagai pelajaran lah. Pelajaran, iya. Ya sebab Tuhan nih dia datangkan satu masalah, dia sebenarnya ada pelajaran. Selesai aja kita pelajaran tuh, masalah itu akan berlalu pergi. So begitu juga dengan yang bisnis-bisnis nih. So pertama dulu saya pernah buat jual pau. Kalau pernah dengar Hazman Pau, dia franchise lah. Tapi itu pun tidak bertahan lama. Saya ada buka 2 cawangan lah. Satu di Kundasang, satu di Masjid Rana waktu itu. Oke, berjalan lancar. Tapi tiba-tiba salah waktu itu kilang pemrosesan itu rosak. So bagi bincang dengan dia punya owner, dia bilang tidak boleh, kita tidak dapat repair. Sudah repair untuk cost repair mesin ini sangat mahal, jadi kita tutup lah. So stop di sana. Padahal saya sudah terpikir tuh, kalau saya dapat kongkos satu Sabah nih, yang kaki saya nih. Tapi itulah, kita sangka hujan hingga ke petang, rupanya hujan di tengah hari kan. Iya betul. Kemudian saya coba lagi bisnis printing waktu itu. Printing pun tidak juga berjaya. Sudah labur berapa tuh. Tapi yang ini yang lucu lah, kami buat printing lah. Jadi kami coba lah masuk ke sekolah-sekolah. Jadi bila masuk ke sekolah nih, saya ada satu orang partner. Partner saya itu kami invest lah. Saya bagi dia 1.500. Waktu itu besar lah 1.500 tuh. Macam itulah satu-satunya simpan loh. Bila kita invest, kita beli baju semua, supply ke sekolah, tunggu klaim, dia dapat. Rupanya kawan tuh enggak tahu. Dia sudah tuh duit macam mana. Dan sampai sekarang ni pun, kalau kami berjumpa, dia malu lah jumpa saya. So dia pun dia tahu macam mana mau terangkan tu duit. Jadi saya anggap tidak apalah, hangus lah itu. So saya keluarlah daripada bisnis printing tu. Pernah jual biskut lagi. Ini biskut ni pun saya supply kepada semua kedai di seluruh Hanau. Itu pun tidak berjaya sebab itu salah segmen market lah. Kan biskut ni dia lebih kepada budak-budak dan market. Maksudnya premium nih. Iya. Biskut tu mahal. Jadi kecil sih, lebih kurang mungkin 200-300 gram. Tapi harga dia lebih kurang 10-12 ringgit. Mahal dia. Karena ini kan mana ngam gitu. Jadi bila sudah beli satu carton supply, pergilah pergi kedai macam mana jualan. Udah beli las ayah. Udah beli jalan nih. Sampailah yang Arnab nih. Ini pun hobi nih dulu nih bang. Dia bukanlah mau jadi bisnis betul-betul. Saya udah buat homestay sini. Jadi di samping homestay itu ada inilah Taman Arnab kecil lah. Jadi Taman Arnab kecil itu kita buat seluas 30 kali 30 kaki. Kita kasih lepaslah dalam 10-20 ekor. Jadi bila kita selalu post di Facebook, orang pun tertarik mah. Wih, di mana nih ya? Di mana nih orang semakin. Masa itu belum ada tempat lagi Arnab seperti itu. Belum ada lagi open bar nih. Si player memang belum ada lagi. Jadi bila orang semakin ramai datang, orang dorang lembar, orang post. Sana dia mula naik dan masih waktu itu saya masih buat lagi bisnis apa tuh yang saya tolong mama saya tuh izin main pun saya masih supply lagi ke seluruh Ranau nih. Sampailah saya rasa income daripada Red tuh boleh cover sudah kan komitmen bulanan saya.
saya secara penghitungan kalau saya maksimum stop sudah lah. Kalau kau stop kopi kasih tahu lah semua yang pekedai-pekedai itu sebab orang sudah berapa mau 4 tahun mah. Orang tidak perlu ke pekan ataupun VKK. Saya datang membekalkan nih reload, reload dulu menggoresnya dan peralatan handphone lah basic lah, casing macam tu. Jadi bila saya jumpa dengan orang tu macam salam perpisahan sudah nih. Semua sedih bilang kayak macam mana lah kami ni. Susah lah kami mau pergi pekan lepas ni. Bayangkan yang di Tempis tu. Jauh tuh. Tempis tu jauh mau pergi pekan Ranau tu. Mau 1 jam lebih juga. Ya, Dorong sedih lah bilang kalau boleh kah? berapa puluh kilometer. Iya. Bro. Boleh kah kalau 1 bulan 1 kali pun mau turun lah sini. Tolong kami sini. Saya bilang ayah saya tidak dapat bagi komitmen soal ni. Saya mau fokus kepada saya punya inilah bisnis ini yang baru mau membangun ni. Itu sekitar tahun berapa tuh, Ju? Lebih kurang 2016 tu. 2016 tu sudah mula okey soal sini ni. Tiap bulan macam konsisten sudah. Dia belum banjir lagi lah. Tapi mula sudah konsisten dan income tu boleh gaji sudah pekerja. Tapi waktu tu gaji pekerja memang rendah ya kan dia si gaji. Saya ada seorang orang kampung sini dan seorang warga Indonesia lah timur. Iya. Gaji waktu tu bagi 400 ya. Diorang sanggup waktu itu. Ya. Diorang sanggup juga. So saya terima kasih lah sama dorang. Kalau bukan dorang mungkin tidak jadi apa yang jadi sekarang nih. So pendekan cerita tutup jadilah sampai yang sekarang nih Harna Village tuh. Subhanallah. Dan yang lebih menariknya Harna Village yang telah meningkat sampai pada tahun 2019 telah mencecah jualan 1 juta ringgit tuh adalah berjalan secara organik. Organik. Paling pun mungkin ada 1 saja kali geran yang kita pernah dapat waktu itu. Beach Borneo waktu itu 2015. Kita sama berapa kan? 2016. 2015 Joe pergi. Kemudian Anfield 2015 belum menang. 2016 kita bersama-sama dan kita menang sama-sama lah. Sedikit sebanyak boleh kasih boost lah kita punya ini. Iya. Dan itu sebagai satu motivasi yang terbesar lah dan apa yang saya belajar lah sebagai usahawan pemula pada sekitar tahun itu ialah Jubair sudah mula menunjukkan sisi pengurusan perniagaan gaya korporat. Ada CEO, ada dia punya structure company, kemudian sudah mula ikut undang-undang, membayar gaji minimum, membayar kedua SP, dan membayar cukai. Yang saya ingat sekitar tahun 2018-19, saya staff pun belum ada. Saya masih bersendirian lagi. Jadi itulah inspirasi yang saya cukup yakin dan percaya keadaan itu terpakai kepada semua jenis perniagaan kecil lah. Dan Jubair walaupun beliau ni aktif dalam perniagaan, beliau juga aktif dalam berpersatuan. Kami pernah sama-sama menganggotai Persatuan Siswa Sabah. Jubair sebagai Biro Ekonomi, sebagai presiden waktu itu, juga aktif memberikan pengungsian perniagaan. Jadi pada waktu itu bagaimana Jubair punya pandangan terhadap keusahawanan, sedangkan waktu itu tidak ramai orang yang mau mencuburi bidang keusahawanan, tapi Jubair aktif buat ceramah-ceramah, bengkel-bengkel khusus pemerkasaan keusahawanan. Macam mana penerimaan masyarakat waktu itu? Okey kan, waktu itu sekitar 2014, 19, 13, sampai 2017. Waktu itu hanya berbekalkan semangat sebab kita ni banyak diinspirasikan. Saya banyak baca buku waktu itu, buku-buku keusahawanan. Contoh macam Robert Kiyosaki. Saya baca juga buku Anthony Robbins. Siapa lagi tokoh? Donald Trump pun saya pernah baca dia punya buku. Dia tokoh korporat kan di Amerika, pernah bankrupt dan bangkit kembali. Kemudian daripada tokoh usahawan muslim juga macam Abdul Rahman bin Auf, saya banyak baca buku tu. Dan kita waktu tu anak muda lah. Dia tidak fikir pasal realistik ke tidak realistik. Dia hanya berbekalkan semangat yang okey, saya boleh. Dia umpama budak kecil yang sudah dibeli motivasi dan dia fikir dia boleh tolak kereta, tapi sebenarnya jauh daripada realistik lah. Begitulah perumpamaan saya waktu tu. Kita budak kecil tapi fikir, boy, jadi berimpian besar. Ya, berimpian besar lah. Kita boleh ni macam Robert Kiyosaki, bilioner. Tapi kita tidak berpijak di bumi yang nyata lah. Setiap orang ni ada had dia mah. Tidak semua sama.
Jadi bila kita membesar baru kita paham kan pasal itu. So waktu itu dengan semangat yang ada, saya belajar dengan suatu orang guru. Ini guru nih Kak Bibi lah. Jadi bila belajar dengan ini, berkawan dengan ramai usahawan. Dan saya nampak ramai contoh usahawan yang dia coach tuh berjaya. Dan saya cakap, saya boleh berjaya dan saya kena bawa dia nih untuk kita didik kita punya usahawan. Bila keluar dari lepas bergraduasi itu, dia boleh membina usahawan. Sebab dalam pikiran kita waktu itu, orang yang membangunkan tamadunnya adalah daripada kalangan orang-orang usahawan nih, bukan kerajaan. Kerajaan hanya facilitate, tapi usahawan. Jadi kita punya dia impian lah, impian anak muda, idealisme kan, idealisme. Tapi dia tidak berpijak di bumi nyata. Tapi oke lah, bila kita macam itu kita mampu buat kerja-kerja yang orang pikir mustahil, tapi sebenarnya boleh jadi. Itu kita buat waktu itu kelas keusahawanan, kelas marketing. Kita pernah panggil penerus jalan lah. Iya, lu tukang fikir kalau ingat waktu itu. Kita buat abang abu, kita pernah panggil. Dia mekanik uang tu. Kita buat kelas keuangan, kita buat kelas marketing, kita buat kelas pengurusan uang. Properti pun lah. LTT kita pernah panggil di waktu itu. So kita pikir usahawan ni semudah, oke belajar, buat terus jadi. Tapi sebenarnya dia bukan begitu di jalan. Dia tidak cukup sekadar ilmu, tidak cukup saya kerja keras. Dia kena ada unsur luck juga. Luck dan privilege. Itu benda-benda yang orang tidak bercakap kan, tabu. Saya pun lu cakap, tidak adalah privilege, tidak adalah unsur luck ni. Tapi bila kita sudah lama dalam usahawan ni, kita mula nampak benda tu sebenarnya dibagi impak ya, walaupun 10-20%. Dia akan menentukan kejayaan. Ini rezeki lawan ni kan? Rezeki lah, apa yang rezeki. Rezeki. Ya. Kerja keras, cari juga ilmu pengetahuan, tapi akhirnya rezeki itu kita tidak tahu di mana yang dia. Betul. Itulah di mana dia singgah. Itulah. Jadi sampai pada waktu sekarang pun Jubair masih aktif dalam organisasi, juga sebagai timbalan presiden pada Ranau Tourism Association. Sangat aktif dan baru-baru ini telah meluncurkan dengan pasukannya sebuah teater musikal yang pertama. Dia di depan macam okey, tapi sebenarnya belakang tu sengsara kami. Tapi bukan mudah itu. Staf kita pun semua sudah pergi tengok dan mereka cukup teruja. Kita tengok Baklum Balas pun sangat positif. Cuma perlukan mungkin right time lah. Dia betul, dia perlu right time lah. Jadi akhirnya tu tetap konsisten juga. Nanti insyaAllah ada rezeki baru boleh dikembangkan nanti. Cuma maksudnya aku Jubair sibuk dengan keusahawanan dan dengan bisnes yang sedang berkembang dengan Arna Village yang dulu 10 tahun lepas bukan semacam sekarang. Ada produk lain lagi, ada Magical Garden. Arna Village pun sudah kembang ke Tawau. Dan insyaAllah lepas ni akan ada, macam tahun depan barangkali ada satu lagi yang budak kenal insyaAllah. Satu hijack tourism yang baru. Jadi ini satu yang sangat menginspirasikan. Dan dalam industri pelancongan juga Jubair antara orang yang menjadi rujukan dalam mewujudkan satu perusahaan ekopelancongan di luar bandar yang diuruskan sendiri, dibangunkan dengan komuniti setempat Kampung Purakagis, dan mencetuskan satu kolam ekonomi di kampung ini. Yang sebelum ini Kampung Purakagis ini saya pun tidak kenal, walaupun kawan Jubair mungkin mau lebih 20 tahun, tapi tidak tahu pun wujud kampung ini kan. Jadi beri peluang ekonomi kepada penduduk setempat, pekerjaan, dan mereka boleh bergerai, berjualan dan sebagainya. Itu satu yang sebenarnya saya secara pribadi ikut tuh laluan itu sampai pada peringkat sekarang lah. Jadi seterusnya cabaran itu pasti akan dihadapi kan? Iya. Cabaran tuh. Jadi macam mana melihat cabaran ini sebagai satu yang mungkin memperlambatkan atau mempercepatkan, ataupun macam mana penerimaan Jubair terhadap cabaran-cabaran sekeliling pada awal-awal pernikahan sehingga pada waktu sekarang? Dia sebenarnya cabaran ini dia datang untuk mengajar kita sesuatu dan menambah nilai kepada diri kita lah. Contohnya macam banyak cabaran lah kita hadapi waktu itu. Waktu kita buat awal-awal Arte Village ni, antara satu cabaran lah kita berdepan dengan, biasalah orang kita ni main sihir orang bilang kan. Ada juga sangat banyak kami hadapi. Sampai orang hantar tangkal lah, orang hantar kepala lembu lah di sini. Macam-macam lah.
Lepas tu kami punya signboard, bayangkan, kami masang 10 hari nih, besok hilang tuh semua. Dan signboard kami yang paling besar kena bom, kena kasih mercun. Tapi yang benda begitu dia sebenarnya mengajar kita, oke, selepas kita balik pada yang sihir tadi itulah. Iya. Dia bila kena begitu, saya kena hantar santau apa tuh? Santau ini dihantar racun lah dalam perut. Dia memang mau kasih mati lah begitu. Jadi saya pikir, kalau saya terus berterusan pergi berawat susah nih. Jadi saya jumpa dengan seorang guru dan sampai sekarang di guru saya, guru perubatan Islam. Dia cakap, ini sihir dan ini mudah juga kita kasih patah nih, tapi kena dengan ilmu. So dia kasih minum saya waktu itu, dia muntah-muntah. Saya pun tidak tahu apa yang keluar, tapi bagi orang yang ada sixth sense nih dia akan nampak. Dia macam ada jarum, ada kaca dalam tuh. So saya pikir waktu itu, saya kena belajar. Dan saya belajar. Saya belajar ilmu tuh, sampailah sekarang ini saya guna ilmu tuh dan saya dapat bantu banyak orang. Itu salah satu dia punya inilah. Kemudian banyak lagi cabaran-cabaran kita, contoh macam cukai lah bang. Ini saya anggap kita ramai orang pikir, ya apa nih CDN nih, makan duit betul. Tapi sebenarnya dia datang untuk mengajari kita supaya kita lebih bertanggung jawab, kita ambil perhatian dengan kita punya pengurusan. Kesilapan sih dulu saya ambil perhatian tentang pengurusan company ini. Jadi saya, serah ya semua kosek, serah dengan yang konten. Last 2017 keluar cukai. 32.000. Hilang. Kita bayar lah. Keluar cek bayar. 2018 dia naik lagi. Pergi 69.000. Dasar. Sebelum, bayar cash lah. Tapi kesilapan waktu itu, kesilapan kami adalah kami salah melantik ini auditor. Auditor kami lambat buat kerja. Bila lambat buat kerja tuh, dia tertangguh-tangguh. Jadi penalti berganda lah. Itu yang dia naik sampai begitu dah. Jadi itu masih kami lantik nih seorang sebuah firma buat benda yang sama juga. Dia lambat. Sampai drag sampai sekarang lah terus. Tapi kami sudah selesai lah 2018, 2019 pun 30 lebih K juga. Sampailah 2020 dia drop sedikit lah. Tapi masih bayar juga sebab masih untung juga kan. 2021 naik lah balik pergi 30 berapa gitu. Jadi saya bilang, kalau kita tidak belajar sesuatu ini, saya begitu dengan tim saya lah. Ini Tuhan ini ajar kita pada sekarang. Dia mau ajar kita kena, ada benda yang kita tidak tahu. Kenapa kita tidak pandai urus company? Urus dia kreatif nih, ingin kreatif company, kreatif accounting. Ada benda yang kita terlepas pandang nih, tidak apa. Saya anggap ini sebagai kita punya pelajaran sebab kita mau grow lagi terlepas nih. Jadi emang Tuhan ajar kita, kalau kita tidak belajar sekarang, mungkin akan datang, kita akan kena yang lebih tinggi lagi. Mungkin 100K sampai juta. Kalau kita tengok lah macam mana company, ada usahawan influencer yang kena sampai 1 juta. Saya ada seorang kawan loh. Dia punya company Bela Amanah, kalau pernah dengar. Dia kena sampai 1 juta lebih. Cukai. Dia sebab dia tidak di-clear dan tidak hantar selama beberapa tahun loh. Jadi penalti atas penalti keluar emang sakit lah. Sangat banyak yang kena macam tu. So saya bilang bersyukur kita kena hari ini. Kita kena belajar sesuatu, dan kalau kita tidak belajar, bila company kita makin besar nanti kita akan yang lebih besar lagi. So saya punya pandangan kepada cabaran ini, dia hanyalah Allah antar cabaran itu untuk ajar kita sesuatu Pak. So jangan anggap cabaran ini, alamak Tuhan mau si jatuh sini, Allah orang mau si jatuh sini, Allah si gagal lah lepas ni, matilah. Tidak. Cabaran ini selagi dia tidak kasih mati kita, dia akan menguatkan kita. Itulah sebabnya cabaran. Baik Jubair, jadi itu kata kita akan berhenti rehat dulu untuk azan asar, dan kita akan sambung pada sesi kedua selepas ini. Selamat kembali ke Kamulah Podcast. Masih bersiaran bersama saya Azizul Julirin, dan pada hari ini kita bersiaran langsung daripada Arnaf Village, Ranau. Dan podcast ini dibawakan khas oleh Anoh Coffee. Dan masih bersama saya juga ialah Saudara Jubair, membincangkan tentang pengungsian pengalaman beliau dalam keusahawanan, sampailah kepada peringkat ini. Saya ingat sudah lebih 10 tahun dalam keusahawanan, dan sebentar tadi beliau banyak berkongsi tentang latar belakang hidup,
sampailah kepada cabaran-cabaran yang dihadapi. Saya kira cukup bermanfaat dan berguna kepada para usahawan muda di luar sana. Jadi Jubair sebagai seorang jutawan Taman Arnab pada tahun 2019 telah menjadi satu fenomena di kalangan usahawan bawah 30 tahun waktu itu. Saya waktu itu umur berkira 30 tahun. Saya cukup teruja. Serta wow, satu orang anak muda mewujudkan sebuah ekopelancongan di luar bandar lebih daripada 100 km daripada ibu kota Kinabalu dan berjaya mencapai sales 7 digit pada tahun tersebut. Satu yang sangat impresif dan waktu itu saya ingat mau sebut tentang juta itu pun saya tidak sanggup sebab rasa terlalu besar tuh, terlalu banyak. Jadi Saudara Jubair pada umur 27 tahun menjadi seorang jutawan. Bagaimana kehidupan Jubair lepas itu? Adakah berubah? Adakah sudah menunjukkan gaya hidup yang berbeza sewaktu sebelum ini? Ataupun bagaimana penerimaan sekeliling dan diri sendiri? Silakan. Kalau sebut juta nih bukanlah jutawan juga, tapi cash tuh. Tapi kalau dari segi aset mungkin lah. Dan nilai setan dan sales. Sales. Oke, jadi waktu itu kita pun first time jadi capai benda tuh. Kita tidak sangka tiba-tiba meletup kan. Dia macam jadi fenomena dan semua orang bercakap pasal Arnab. Semua orang bercakap tentang Arnab dan Jubair. Itu yang, saya pun itulah kita pengen rezeki kan. Dan waktu itu tidak ada macam anak muda yang lain kan yang begitu. Jadi bila kita capai macam tuh, terlalu banyak duit dalam account loh. Dia macam satu kejutan apa juga lah. Bergegar juga kadang-kadang bergegar. Sampai waktu tuh saya buat bisnes tuh ndak pikir lah pasal risiko. Banyak juga bisnes kami yang tidak menjadi ini. Macam contoh kita buka di KB dulu, kampung Tik Uncle J kalau pernah dengar, itu tidak menjadi juga. Itu pelaburan daripada pelaburan. Sini pun kita buat hamster world juga tuh. Banyak nih 10,000 nih bang. Dia macam ambil MS gitu. Ambil MS. Kita buka. Itu pun baru-baru tutup juga sebab sana dia bukan pusat pelancongan loh. Dia bukan pusat pelancongan nih. Dia mindset orang tuh untuk berbelanja tidak sama seperti sini. Kalau sini kita letak 10 ringgit pelancong oke. Tapi kalau sana kita letak 5 ringgit pun apa nih mahal betul bilang. Jadi tidak boleh nih. Kalau masih ada mindset begitu, macamnya kita monetize kan. Kita ambil keputusan itu kita tutup lah di Tawau tuh. So jadi bila ada yang duit banyak nih, saya untung juga saya pergi berguru dengan orang guru. Jadi guru tuh dia punya mazhab nih lain sedikit lah. Ada mazhab guru nih dia bilang kita kena tunjukkan kita punya kejayaan. Ini sebagai kita punya monumen kejayaan lah, kereta, rumah. Tapi ada guru yang cakap, menyimpan dan pikirlah untuk kesinambungan akan datang. Macam mana sustainable business tuh. Dan pikir juga pasal akhirat. Begitu. Ada. Jadi saya pikir-pikir, mana guru yang bagus ni, saya ikuti yang satu tu lah. Saya pergi berguruan dengan yang satu tu. So, bukan murah juga kita bayar dengan itu. Ya, betul. Jubair sering ke Semenanjung. Semenanjung tiap bulan. Tiap bulan loh. Lepas tu, flight. Bukan seseorang tu, saya bawa satu orang staff saya. Sebab kalau kita saja yang ada ilmu, tim kita tiada, susah juga. Tidak sinkronis dia punya pemikiran loh. Jadi kita bawa, memang kos, banyak habis juga, 100,000 habis tuh. So itulah duit semua itu kita labur di sana. Kita invest kepada benda-benda yang, so saya pernah dengar satu orang nih, guru dia bercakap, investment yang terbaik, investment yang daripada leher dan ke atas. Maksudnya, inilah, otak lah. Itu investment yang paling bagus. So, saya pegang, itu antara nasihat yang saya pegang. Kita invest, kita belajar insight, tidak pernah stop belajar lah. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, kita buka bisnis dulu kan. Tadi itu saya cakap tadi. Yang ketiga, saya mungkin ini asbab daripada doa-doa saya yang dulu, Mbak. Waktu 2014, saya pernah ikut satu kursus Supah Hewang Abang Abu. Jadi dia ada satu slot tuh, vision board. Vision board ni dia tulislah apa impian kita dalam 5 ke 10 tahun akan datang. Terus saya tulislah sana, saya bilang umur 35 tahun ada tafis begitu.
Saya mau live yang awal pagi pergi subuh, dengar baca Quran, relax, zuhur, pergi surau begitu kan. Berjemaah begitu lifestyle yang saya mau waktu itu. Dan saya tidak pernah pikir tuh apa post Hafiz ni susah mau apa nih, post terlampau tinggi, dan kalau pikir secara logik tidak kemasukan loh, dia duit keluar lagi ada. Betul. So tapi benda ini jadi, ini memang dulu takdir Tuhan. Mungkin doa itu terjawab. Tahun 2021 ada seorang ustaz, kalau pernah dengar Ustaz Abu Hurairah. Iya, iya. Dia dulu selalu sering datang ke sini dan dia mencadangkan, marilah kita buka, dia bilang. Dia yang jadi pelopor lah. Kita buat sih ya tanpa apa, dia bilang. Tanpa ada asrama, tanpa ada dapur, semua kita buat sih ya. Dia bikin lah, dia tiba-tiba ada pelajar datang. Dan waktu itu dorong tidur di surau ya. Sana lah orang punya tempat tidur, sana lah orang punya dapur, sana lah belajar. Dia bilang, kita set apa perlu kita bikin yang pertama? Dia cakap kita perlu ada asrama dan kelas. Oke, kita bikin tuh. Dan alhamdulillah semua banyak ahli keluarga lah yang banyak bantu nih. Kita bikin siap asrama. Jadi bila siap asrama tuh, pelajar semakin banyak tuh nih. Saya ingat sampai 15 orang lah. Oh, ramai 15 orang. Tapi yang berat sana tuh makan, kos makan dorong yang berat tuh. Jadi sebab waktu itu kami makan, kami suruh orang kampung masak. Jadi bila keluar bil bulanan, ya klaim. Di ujung bulan 5.000, 6.000, lah saya bilang. Sampai mau 3 bulan juga macam tuh. Saya pikir, dia boleh jadi macam ini. Dan fast forward, kita bikin dapur lah. Jadi bila bikin dapur tuh sana yang, kita dapat drop habis lah kos makan tuh. So kita bikin dapur, kita bikin baru-baru tandas nih kita bikin. So sekarang ini alhamdulillah lah menjadilah. Bila saya tengok pelajar tuh saya sangat pusat ada satu kepuasan lah dalam hati itu. Daripada budak-budak yang tiap hari baca Quran, sekarang punya hafal 2-3 juz, dan kita target sampai ada seorang lah kita kasih pecah. Sebab di Ranau ini belum ada lagi kereta Hafiz yang berjaya melahirkan seorang Hafiz 30 juz syahadah kubro. Dia kalau Hafiz 30 juznya ini dia baca habis ya, dia hafal. Tapi kalau syahadah kubro, itu tingkat lebih tinggi. Dia dah syahadah sugro. Tapi syahadah kubro ini dia sekali duduk, dia baca 30 juz, dan dia ada level-level lah. Dia ada mumtaz, ada jajidan. Dan kalau boleh kita mau yang mumtaz lah, yang kesalahan tidak lebih daripada tiga kesalahan. Sepanjang daripada kulit ke kulit. Ya, kulit ke kulit. Dari Al-Fatihah tuh sampai An-Nas tuh. Dan sekarang kita bawa guru daripada Indonesia, memang kita pilih guru yang terbaik lah. Alhamdulillah sekarang Afrik mudah-mudahan menjadi pelaburan. So itulah kalau orang bercakap, Di mana begitu duit? Begitu duit di sana lah. Jadi Upaya Jubair, maksudnya itu bukan pilihan yang biasa orang buat. Kalau dapat duit, melabur pergi ilmu, melabur pergi bisnis balik, dan satu lagi pelaburan untuk akhirat, dan pembangunan community secara sekaligus. Jadi kebiasaannya pada apa yang kita lihat di paparan sosial media pada saban hari, kebanyakan ya mungkin memang orang boleh capai 1 juta itu, badan mungkin juga sebaliknya, tapi dipertontonkan dari hidup yang berbeza. Maksudnya membeli materi, menunjukkan kemewahan itu sebagai satu simbol kejayaan. Pandangan Joel macam mana? Begitu. Tidak salah juga, sebab lain orang ni lain dia punya kemahuan kan. Dan kemahuan ni satu benda yang ini bukan setiap orang lain dia punya kemahuan. Dan saya pun nanti fikir juga, kemahuan ni siapa yang datangkan, sama ada diri kita sendiri atau Tuhan? Itu yang saya kadang-kadang bermain tuh permainan tuh, kenapa dia mau ini, dan lah saya buat kesimpulan, saya cakap ini memang Tuhan lah yang ciptakan. Sebab pada orang nih kan, dia mau belinya dan dia mau gila-gila, dia mau ada rumah, mau ini. Tapi ada orang yang dia sudah ada duit yang banyak, tapi dia hanya mau begitu saja. Itu dia boleh paksa. Jadi lain orang, lain kemahuan dia, dan kita tidak boleh samakan diri kita dengan orang lain. So diri kita berjalanlah di track yang kita sendiri. Tapi kalau bilang Jubair tidak pernah ada keinginan mau ada kereta BMW apa semua tuh, ada juga lah. Ada juga lah, tapi
tidak kuat mau. Dia, Tidak kuat. Oh, dia kalau kemauan kuat nih baru kan jadi wah nih kan. betul betul betul. Kalau hendak 1000 daya tak hendak 1000 dalih. Betul betul. Jadi bila kita ada kemauan kita akan usaha betul. Tapi bila kita tidak ada kemauan kita akan macam nggak dapat. Tapi kalau ada kemauan mau juga lah. Mau juga lah. Ada juga lah terdetik kan. Ya, tapi kalau keutamaan rasa macam mau lagi buat madrasah tuh, tafiz tuh. Itulah. Oh, itu pun nilai sudah ratusan ribu. Oh lebih ratusan ribu buat bangunan tuh. Ya, Asrama, dapur, tandas dan belanja bulan tuh. itu self funded. Ada alhamdulillah ada juga kawan-kawan yang ini juga lah membantu. Ya, kalau dikata sebagian perniagaan itu dilabur ke sana. Oke. Jadi kita akan masuk kepada tafiz sekejap lagi. Yang soal yang kedua nih ialah ya daripada sekampung ke senegeri, Job. Dulu dia hanya di Arnab Village saja. Ya. Di kampung Purwakagis ini. Bila orang nampak kejayaan itu begitu mendadak dan luar biasa, semua orang mau buat, semua orang mau bikin. Di Ranau saja ada berapa? Oh, lima. 3 orang saja tuh 5. Ranau saja 5. Di seluruh Sabah, Lebih kurang 13 saya kira hari itu. wah 13 ya. Jadi mewujudkan satu persaingan dalam perniagaan. Jadi ini mungkin daripada sisi perniagaan lah. Macam mana Najub melihat itu sebagai mungkin cabaran dalam perniagaan? Dulu saya pikir ini satu macam sebagai ancaman lah. Ancaman. Itu dulu lah. Waktu startan bila orang buat saya marah dulu. Itu sudah jadi jutawan kah belum? Celso sudah lah. Sudah. Sebab dia mulai tumbuh macam cenderung ini pada tahun 2018 kan. Lepas orang tahu, ini orang 2017 kan bila tersebar satu ini bitaula ni wartawan ni disebar sampai saya punya kisah cerita tuh sampai di Vietnam lah. Wah, hebat. Ada orang Vietnam kali dia konteksnya di messenger lah. How are you brother? So can I learn from you something about how you turn a pair of rabbit becomes a millionaire? Dia cakap macam tu. Okay, no problem. Saya pergi sana lah. Tapi mungkin bukan rezeki lah tu. Dia tidak kontak balik jadi saya pun dah lah habis sana. Arnab, kalau dah jadi Arnab Village Vietnam CM Grab kalau tidak siap tempat tu. Jadi bila kisah tu sampai begitu, orang nampak demand lah. Jadi bila orang nampak demand, orang-orang yang berduit ni, dorang kena masuk. Jadi macam kita nampak lah tumbuh macam cendawan di Ranau ni ada 5 dan dorang pun mengutip hasil dan saya alhamdulillah lah saya tengok dorang perubahan disebabkan Arnab tu. Mudah-mudahan saya berdoa mudah-mudahan sedikit dorang dapat idea tu kebaikan dorang buat dorang punya taman Arnab dan memberi peluang ekonomi di tempat dorang tu. Mudah-mudahan ada sedikit saham ni pahala kan. Yeah. So idea dari saya tu begitulah saya pandang sampai maki-maki lah. Saya post di Facebook tu. Apa ni tiru-tiru begini 100 ditiru. 100% ditiru. Dari segi apa semua dan dibuat lebih baik lah. Waktu itu saya tidak ide lain kah? tiru marah lah kan di Facebook. Terus adalah beberapa orang kawan dia bilang dia sabar tuh. Guru-guru sini. Orang muda gitu kan dia sikit-sikit marah. Dia tegur terus saya padang lah post tuh. Kok kita mau betul marah mah? Tapi bila fikir balik kan sebenarnya satu sisi positif bila satu buat benda kita buat nih dan dia ada demand itu sebenarnya menunjukkan bisnis itu bagus. Dia ada masa depan. Yang bahayanya bila kita buat dan tidak orang tiru, itu ada something wrong tuh. Jadi pilihlah mana bisnis yang ada demand, pergilah masuk di sana. Sebab kita hanya perlu dia ada demand sudah ada market, ada pasaran kita hanya perlu masuk dan ambil sedikit. A piece of cake lah kan orang bilang. Yang bahaya ni kita cipta kita biasanya panggil sebagai blue ocean strategy kan. Kita buat satu produk yang baru yang belum ada ramai pesaing. Bagus juga benda tu tapi berisiko untuk tutup. Sebab kita tidak tahu, kita baru mau educate market. Jadi bila saya nampak macam tu nampak pesaing, dulu saya anggap dia bagus tapi sekarang alhamdulillah bagus. Dia memberikan limpahan ekonomi kepada yang lain dan saya bersyukur lah. Bila dia membuka peluang ekonomi saya nampak ada beberapa taman Arnab dia sudah mula berkembang, dia buat ini, dia buat itu.
Oh, alhamdulillah, dorang sudah berkembang disebabkan Arnab nih. Jadi itu jadi pahala juga Jubair. Mudah-mudahan loh, kita harap begitu lah kan. Jubair bukan saja tempat ini buka pada awam untuk orang datang tengok sendiri. Iya. Jubair pun aktif bagi pengungsian di rata-rata tempat, dibawa ceramah ke pentas-pentas yang berprestige. Jadi ya kita memang tidak boleh elak persaingan, tapi cetusan itu saya ingat satu yang begitu impactful lah, sangat memberi impak. Tambahan pula macam Ranau kan, Pengepung Purakagis lah. Sebelum Arnab Village ini dibuka, betul saya pun tidak tahu nih Arnab ini Kampung Purakagis ada. Betul. Jadi bila wujudnya Taman Arnab nih, orang semua tahu adanya Kampung Purakagis. Dan berapa ramai pekerja sini? Pada satu masa puluhan pekerja. Saya ingat waktu itu sebelum COVID lah, 25 orang. 20 subhanallah. Semua gaji minimum. Mau gaji Semua bayar dulu SP. Gaji bulanan saja mungkin mau 50.000 lebih. Kos bulannya lebih 50. 50 lebih lah waktu itu. Dia sebuah kawasan luar bandar. Luar bandar. Boleh dia punya mungkin kompani-kompani di bandar pun tidak ada kemampuan pada sampai begitulah waktu itu kan. Betul ya bang, bila kami pergi belajar kan di Semenanjung tuh. Ramai lah kan waktu rehat tuh, kita simbang lah makan. Dia tanya lah, bisnis kau di mana? Saya KN. Semua pusat-pusat ekonomi wah. Betul. Terus dia tanya, oh di mana? Di Ranau. Ranau? Di mana tuh? Kampung Purakagis lah. Baru-baru dia boleh brand dulu. Macam mana boleh ni ya? Bisnis Arnab boleh buat macam ni. Dorang pun macam pelik lah. So itu yang jadi yang mustahil lah. Tapi kita kena faham itu bang. Ni produk cycle. Setiap produk ni dia ada dia punya naik dan juga turun. Kita kena pandai baca tuh. Macam Arnab ni, saya pun mengkaji itu. Setiap tahun saya tengok, bila dia mau turun ya, bila dia mau drop ni ya. Terus dia begitu kan, dia peak satu kali, lepas tu dia macam masih naik. Tapi pada tahun ke-7, ke-8, dia mula drop sudah. Oh, sana yang saya dapat baca, mungkin kitaran bagi bisnes saya ni hanyalah 7 tahun. Orang mungkin sudah 4-5 kali sudah datang kan. Setiap tahun datang. Jadi dia pun, apa ya produk baru di Ranau. Itu behavior orang lah. Iya betul. Setiap pelancong dia mau macam tu. Jadi kita tidak boleh sarang, kita boleh paksa orang datang sini. So, itulah saya nasihat kepada usahawan-usahawan yang ada di luar sana. Kamu kena cepat baca nih. Itulah pentingnya data loh. Tiap bulan kena cek, berapa kedatangan pelancong. Kalau kami di sini setiap pelancong yang datang itu kami minta dia dari mana dan kenapa dia datang. Supaya kita tahu apa yang dia suka. Kalau kita tengok nih kan macam kami sekarang nih, kami sudah tutup tuh Catmania kan. Iya. So itu tidak demand, dia menjatuhkan remnya reputasi. Pernah kami tengok di Google review tuh, Arnab Village fantastic dia bilang, tapi Catmania very bad dia bilang. Oleh sebab itu saya beri 1 bintang. Sebulan lebih jatuh rating nih. Daripada 5 bintang, jatuh 1 bintang. So setelah bukan 1 review tuh, banyak review. Jadi kita nampak macam tu, ambil keputusan, tutup. Walaupun nampak macam best, ada kucing. Kalau kawan cakap kasih terus lah, tapi bila kita tengok data, boleh kita tuh. So itulah pentingnya data untuk kita tahu ni perubahan trend, apa pasaran mau dan kita kena serve. Dan macam abang sekarang ni, itu dia berada dia kena dengan trend sekarang wah. Sebab waktu sekarang ni zaman Gen Z. Iya. Gen Z ni dia dah tu perangai, dia cepat koyak. Dia generasi strawberry. Mudah tersakiti. Mudah tersakiti. Itulah kenapa lagu-lagu galau sangat famous. Sampai berhasil kan. Sangat gila lah. Dan dia perlu lagu galau. Dan dia perlu tempat untuk healing. Iya. Tempat healing. Dia perlu kedai kopi. Kedai kopi dan ada view. Di camping, duduk. Lepas tu dia rekam video. Lepas tu disertakan dengan lagu-lagu galau. Itu jadi tren dan itu sangat kena lah dengan tren sekarang tu. Ya. Alhamdulillah. Mudah-mudahan lah. Dan ya walaupun tadi sebut tentang cabaran tentang cycle of economic begitu kan. Tapi sebenarnya apa yang Jub buat ni dia bukan tercetus secara tiba-tiba kan. Dia melalui satu perjalanan panjang, pembelajaran di university. Kemudian kita pun pernah ambil aquaculture sama sana buat
business masa sekolah sa universiti kan, ada kongsi di MS. Jadi kembali ke kampung halaman mencipta kolam ekonomi sendiri. Waktu itu Jubair bermula, saya bang masih bekerja lagi dengan JLC Sabah. Jadi waktu itu belum lagi melihat sauna, minat juga sikit-sikit, tapi boleh cari makan kan ya, macam boleh survive kan ya. Kan begitu kan, betul, kepercayaan begitu. Bahkan sampai sekarang pun masih ramai yang berpikiran keusahawanan ini bukan kerja ya. Dia jadi macam part time, sampingan, dan mentality itu masih lagi ditanam. Kamu lepas habis belajar, jangan tunggu kamu tinggal di kampung, kamu pergi ke bandar. Di bandar itu sumber kehidupan. Kampung ini balik untuk berehat. Betul kan? Masih ada lagi message gitu. Ya, jadi Jubair balik ke kampung halaman dan mencipta satu kolam ekonomi sendiri. Di mana ramai orang boleh datang memancing. Inilah pekerja. Kemudian kita juga dulu ini vendor-vendor datang berjualan di sini kan. Jadi itu satu peluang, maksudnya kita mencipta peluang itu bukan sekadar creating a job, bukan mencipta pekerjaan, mencipta kolam ekonomi, Pak. Tempat orang bekerja, tempat orang mencipta pekerjaan, tempat orang mencari sesuap rezeki. Sehinggalah kepada sekarang membina sebuah pusat tahfiz yang dinamakan sebagai Madrasah Tahfiz Matahfiz Hadi Dungoy. Tahfiz Said Dungoy yang berdaftar Berdaftar so dengan Jain. dengan Jains, bukan underground. Bukan underground. Jadi itu satu yang maksudnya Jubair sentiasa merintis kepada perkara-perkara yang jarang dibuat oleh anak muda sebaya Jubair. Kalau mungkin boleh tahu sekarang umur berapa Jum? Sekarang 34. 34, masih muda. Masih, saya mungkin visi itu masih jauh. Itu ke depan. Itulah kalau kami hari itu bang pergi perkumpulan pengurus tahfiz loh. Iya. Memang paling muda lah. Kebanyakan bang orang tua. Ya, Ustad. pengurus dan pemilik. Kadang-kadang ada yang memiliki, ada yang macam funder, tapi dia punya pengurus orang lain kan. Jadi ini dia punya pendiri, pengasas, pemilik lagi, dan pengurus sekaligus. Wow. Bukan juga lah pemilik bang, sebab itulah si ambil nama dato nih. Memiliki ini umat lah, yang memiliki sekaligus ya. Tapi Jadi pengurus lah orang bilang. harus menjadi founder juga kan. Jadi macam mana Jubair melihat pada waktu sekarang adanya beberapa komitmen yang perlu dipenuhi setiap bulan, komitmen mengurus tahfiz, komitmen menguruskan perniagaan, keluarga, organisasi, NGO dan sebagainya. Bagaimana Jubair uruskan kehidupan tuh? Satu benda yang kita kena faham pasal rezeki ini bukanlah kita cakap tidak perlu risau. Tapi ini Tuhan sudah jamin lah benda ni. Saya tertarik juga ada satu orang, saya pernah dengar lah satu ceramah, dia cerita pasal rezeki ini. Risk. Kalau dalam bahasa Inggris apa ya bilang? Risk. Risiko. Itu saya bilang, wih, menarik juga dia punya perspektif. Harusnya rezeki ini datang dengan risiko. Jadi mana benda-benda yang kalau selagi kita tidak berani mengambil risiko, jangan berpikir besar rezeki, dia bilang. Itu yang menarik nih. Jadi semakin besar risiko yang kita ambil, insya Allah peluang untuk dapat rezeki yang besar pun besar juga. Jadi saya berpikir macam tu. Macam mana kita mau, sebab yang kalau kita buat company ini kita sebenarnya menjaga apa nih? Kenapa kita jadi owner dan kenapa kita yang dibayar gaji mahal? Bukan sebab kita bos, tapi siapa yang paling banyak besar dia punya tanggung jawab menjaga tu. Contoh kalau manajer kan, kenapa dia yang paling besar gaji? Itu bukan sebab dia menjaga ramai orang di bawah dia. Kalau dia tidak, apa jadi? Begitu. So, saya sentiasa berpandangan jangan kita fokus kepada komitmen ini, tapi fokus macam mana nih kita, siapa lagi kita boleh bantu. Ini sebenarnya kita bantu orang kan. Semakin banyak kita bantu, of course ada risiko, tapi semakin banyak kita bantu, semakin insya Allah Allah akan bukakan pintu rezeki juga tuh. Itu benda-benda yang susah kita mencerita lah pasal rezeki ini kan. Betul Jubair. Jadi kita menuju kepada ini terakhir isi podcast kita pada hari ini. Jadi Jobs mungkin boleh berikan nasihat ataupun pesanan ataupun mungkin
mutiara hikmah lah kepada usahawan pemula, orang muda di luar sana. Nasihat tentang apa sajalah, mungkin bisnes ataupun kehidupan. Silakan, Job. Eh, ini aja lah, saya terlalu banyak nampak anak muda sekarang nih dia depression, anxiety, dan dia sangat tertekan dengan hidupnya. Apapun caranya, sebab dia terlalu tengok media sosial, TikTok, dan dia membandingkan kehidupan dia dengan orang lain. Oke, saya 20 tahun. Dan dia tengok umur 20 tahun budak yang lain, sudah ada kereta, boleh melancong sana sini. Dan dia cakap, inilah benchmark kejayaan saya. Kalau saya tidak dapat ni, saya kecewa, saya sedih. Tapi dia tidak tahu yang anak muda tuh, dia guna duit bapak. Bapak dia tidak sekaya macam tuh. Jadi dia bila terlampau membandingkan macam tuh, dia jadi kecewa. Jadi dunia yang luas ini dia nampak sangat sempit. So bila depression, nah, macam-macam lah datang. Dia menyalahkan Tuhan, tidak bersyukur, dia sedih. Yang sebenarnya benda tu tidak wujud bah sebenarnya. Jadi itulah saya punya nasihat kepada anak muda ni, janganlah tertipu dengan apa yang kamu nampak di media sosial loh. Orang postur orang yang best-best ya tunjuk. Yang tidak best, dia tidak nampak. Dan lain orang lain loh. Tengok benda sekecil-kecil kita punya cop jari ini pun berbeza. 4 tahun lagi rezeki. Ada orang buat sikit. Jadi ada orang kerja 1 jam satu hari, tapi rezeki dia 10.000. Ada orang kerja 16 jam separuh mati, tapi kenapa itu aja jadi grab apa kan. Itulah saya tengok, bukan dia sebab kerja kerasnya. Ada orang dijat 10 di posisi TikTok kan, tapi last kerja speed mat dia bilang. Jadi saya ingat rezeki ini bukannya daripada kepala otak. Ada orang yang banyak duit, bapak dia, tapi last buat bis melingkup juga. Jadi last kita kerja keras, kita apa, yang selebihnya tuh kita serahkan kepada Allah. Itulah bang. Okay. Terima kasih pada Jubair. Kita bersiaran secara langsung daripada Tanah Village dan hari sudah hujan. Kita perlu tamatkan sesi podcast kita pada hari ini. Terima kasih sekali lagi Jubair atas kesediaan untuk menerima jemputan kita. Seolah kita yakin dan percaya podcast ini akan berikan manfaat dan menyebar dan jadi inspirasi kepada dua di luar sana. Jadi Jubair, sama-sama kita ucapkan Tegelani. Kamulah tegas, berani, kembali sama-sama. Oke. Kamulah tegas, berani berubah. Ini berubah. Oke. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh.